Santikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ian da·alni koborde Tripura state-o ong·gipa obostako na·simangna ra·baenga. Jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ia me·chik saksan segipa dongana aro bi·saba saksa ong·ahachimna, uni kosakon gipin me·asako nikenba mikchadape ka·sadape ua me·asako grongna gita okamatani somaio songni nokni manderang ia me·asa aro me·chikko nikenba songgimik rim·enba kae donanirangko dakaha. Uni ja·mano police department-ni manderangnaba okamatenba ia manderangko bechal ka·ataniko dakaha. Indake ia police department-ni manderang ia me·chik aro me·asako rim·anganikoba dakengani ripengrang ne. Da·o na·simang video-ni clips-o nikna gita man·gen. Ia me·chikara segipa dongachimna, segipa dongani kosakon ian dake segipa gitalko am·amo ripengrangmo. Ian da·oni sal ba somaio bang·bata me·chikrangan me·asani kosako me·asa dakgiparangko nikna gita man·enga. Ian police department-ni manderang me·asa aro me·chikko gario gate ra·anganikoba na·simang nikna gita man·engamo ripengrang. Ian me·asa aro me·chikko gario gate sale ra·anganiko dakangenjokmo. Ian da·oni sal ba somaiode bang·bata me·chikrangan segipa gitalko am·tokengamo. Ian deken da·oba rim·a cha·aniko dakahani ripengrang ne. Uni gimin jerangan indake namgijagipa kamko ka·engachim na·simangba mikrake dongpachina ingipachi na·simang sakantinan kan·dikgipa video-ko tariatengamo ripengrang. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.